Yee! Brad! Duty na ka, Brad! Ayan na, para sa mga pugi yan. Lugaw! Arus Baldu! Ito topping niya. O, ayan na. Oh, pwede na dong! Ano? Ha? Ano yan? O, sige, sige na yan. Overload, carbo overload tayo ngayon. Patabayin natin sila. Lalo na si Tutski. Bite yung Tutski. Ay, Tutski! Mamaya magbalik. Toppings. Sarap. Kuha lang, boss. Yeah. Umusok pa yung sabaw. Umusok pa yung lugaw. Lugaw ni Lini. May palaman.